Evet arkadaşlar, bugün Şahin ve Doğan drift yarışı oynayacağız şarkıyla beraber. Şarkımızın ismi, ama ilk oyundan sonra şarkı oynayacağız arkadaşlar. Şarkımızın ismi Adaletin Bu Mu Dünya. Evet arkadaşlar, şu anda birinci sıra. Allah belanızı versin be. Tövbe yarabbim. Birinci sırada izledik, duvara çarptık be. Nazar değdi. Şu mavisi çarpmadan geçer, o yüzden hızlı gidiyor, yoksa beni geçemez. İşte ben de işte bu şey dönemiyorum. Bak, görüyor musunuz arkadaşlar? Adam nasıl dönüyor? Adam bilgisayardan oynuyor. Bu online değil, o yüzden bu online olsaydı adamlar beni geçemezdi. Bismillah. Bu el basmamız lazım arkadaşlar. Haydi bismillah. Buraya geçtik mi tamamdır. Haydi bismillah. Haydi. Haydi. Birlikte. Haydi be. Haydi. Haydi. Ve birinciyiz. Evet arkadaşlar, şimdi sırada şarkılı. İyi seyirler. Servetime, malıma, umudum yok bugün ile yarına. Toprak beni de basacak bağrına. Adaletin bu dünya, ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerin sen dünya, iyileri öldüren dünya. Adaletin bu dünya, ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerin sen dünya, iyileri öldüren dünya. Ne insanlar gelip geçti kapında. Memnun gelip giden var mı yolunda? Kimi fakir, kimi ayrılmış yarinden. Adaletin bu dünya, ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerin sen dünya, iyileri öldüren dünya.
Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerin sen dünya. İyileri öldüren dünya. Evet arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da başka hangi oyunları istediğinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.